Alhamdulillah kita udah mau sampai nih ke rumah Oh, oke, sama saudaranya itu ya, Aye. Sama Mana Sali. Ya rumahnya, kita tinggal cari rumahnya. Assalamualaikum. Eh, ada tamu. Waalaikumsalam. Ayo, yang cewek ke dalam dah. Kamu mangku aku apa gimana, Mas? Kalian ke dalam. Tajam banget ini, tajam. Ini terlalu romantis ini, parah ini. Aye hari ini datang berkunjung ke rumah Abang Aye di Karawaci, Tangerang. Begitu masuk, rasanya langsung kelempar ke masa kecil. Dulu Aye selalu bareng abang dan empok Aye ini. Tiap hari ada aja cerita, ada aja tawa. Sekarang mah beda. Udah pada punya jalan hidup masing-masing. Jarak bikin kita jarang ketemu. Kesibukan juga nggak bisa diajak kompromi. Ya, begitulah siklus kehidupan. Makanya, momen lebaran begini jadi waktu yang paling berharga buat Aye. Aye bisa datang, silaturahmi, duduk bareng lagi kayak dulu. Ngobrol ngalor ngidul, ketawa bareng, sambil sesekali keinget masa dulu.